Çoq böyle qısqadan söyleycek olsam, burada birinciden şimdi bu leyhada tartışma yoqtır. Qırım işğal etildimi, işğal etilmedi, çünki keçen seneleri Qırım işğal etildi, Rusiye işğalci bir devlet deyip, bu mıh qaqqan kibi bu rezolütsiyalarğa bu netice yazılmıştı ve gidirilmişti. Şimdi bu leyhada Qırımda işğal etilgen, Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda neler olıp keçe, insanların haqlarına nasıl Rusiye tarafından qarşılıqlar bar ve dünya tarafından neler neler yapılışı degil, işte Rusiye, Rusiye işğalci devlet olaraq bütün bu haksızlıkları toqtatsın ve Qırımnı işğal topraq olaraq boşatsın deyip böyle burada fikirler getirildi. Bunların içinde qırımtatarlarnen bağlı az degil ayrıca istekler ya da sorular Rusiyege. Şu arada Qırımtatar Milliy Meclisi yasaqlandı, iptal etilsin ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları ve rehberleri Qırımğa girmesi ve yaşaması serbest olsun. Aynı zamanda bu hapiste olğan kişilerimiz azat etilsin. Eki kişimizin orada soyadları da gösterildi. Şimdi doğru hatırlasam, Kuku Emir-Üsein ve Server Mustafayev ve çoq digerleri de böyle anlatıldı. Çünki hem önemlisi maña köre o ki, bu qabul etilgen leyha işte bütün devletleri Rusiyege işğal devlet olaraq Rusiyege böyle davransınlar ve Rusiye bu işğal etilgen Qırım toprağını azat etsin dep işte bu manaya kelir.